Alah tibo ambo di kota, baapo lah caro lai ko? Di mano lah umah Bang Badia ko? Cubo ditelepon namo lu ko. Halo, Bang Badia. Di ma Bang Badia kini? Ambo lah tibo di Padang, Bang Badia. Di mano Bang Badia kini? Oh, sadang meeting abang kini. Ambo turuik Bang ka tampek Bang kini ah. Ide Bang, ambo jo ojek ka situ, Bang. Kecek urang mode ko caro mamasannyo ah. Dicubo namo lu. Ojek, ojek, ojek.